L'anepo delle porte, ruppato, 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 San Giubbano, San Cor, San Pasquale, San Tumas, San Caprile, San Antonio, Farina, grazie a questa cacca... Ma Rattefranco che ti è imbustata, la vuoi una mia? Eh eh, che fai mo? Che fai? Ah, è tu bianchina che vuole ruppare le cate! Ma guarda qua, stai a fare un proprio utente! Io ti stacchi i baffi e mi ci pulisci di niente! Oddio, con gesta le dica un'altra volta qua, guarda un po', vi vedo! Oddio! Stiaffona, sbagliate, guarda un giorno meno niente! San Gabriele mi stenga cacca sotto, se mi trovo Agustino mi ammaccite! La volta buona che ammaccite fammi una sconda!